يحكى في الكتب عن بعض الأئمة ممن كانوا يجلسون في مجلس عمر رضي الله عنه. Жайнашкахь дуьйцу, Дела реза хилда Ӏумар, Ӏумар мажлисе охьахийша болчара шаьш цецбевлла, шаьш тамаш бина долуш доккхачу хӀуманех цхьа хабар дийций шаьш шуна аьлла, тайп-тайпанчу дешнашций а жайнашкахь дуьйцу. جاء رجل إلى سوق المدينة على فرسه وحصانه، فنزل من حصانه، فربط حصانه بشجر كان لرجل داخل الحيطان. Ӏумар волчу заман чохь амир, Мадинате дуьненан Ӏаламах самукъа а долуш, дуьненан исбаьхьаллех самукъа долуш, дуьненан ханнех, бецех, гӀа-бецех дӀахьожуш, цунах тем хуьлуш, самукъа долуш лелаш волчу цхьана къонахчунах цхьа къонах веара Мадинат базар шен дикачу дин тӀе а хиъна. И шен дин дӀа а тесина, цхьана хенах дӀа а бихкина, иза Ӏадда а битина, базара нахе бӀаьрг тухуш, волавала вахара иза. Шен нас жима са а дахьора ша, бусалбанийн бӀаьрга а хьожура ша. И хьайба аьрхий а даьлла и говр, хеца а елла, ягӀа а яхана, нехан беша а иккхина, оцу бешахь мел долу ялта хӀаллакдира цо. ОьгӀазваханчу бешадас ара иккхина цхьа боккха тӀулг хьа а эцна, и тӀулг тоьхна и говр йийра. Базарара юхавеана, хьавеанчу стагана шен говр йийча гичахь, уллера тӀулг хьа а эцна, فضربه هذا الرجل فشجه فقتله. Коьрта тоьхна, коьртана чов йина, и чов эгӀа а эгӀина, и стаг велира. Цуьнан шин кӀант хьахьаьдда, хьа а веана, хьа а лаьцна, и къонах хьа а лаьцна, хьо оха Ӏумарна тӀе а вигна, тхайна тхайн да ахь вер шарӀехь чӀир кхочуш елахь, чӀир йоькъур ю, яцахь паргӀат вуьтур ву аьлла, велха а воьлхуш, пхьарс тӀера а лаьцна, и къонах а текхош, Ӏумар мажлисе хьавеара. Ӏумар мажлисе хьавеача, Ӏумарс хаьттира: «Аша хӀун леладо? ХӀунда сацийна ву аша нехан стаг? ХӀунда хьалаьцна аша?» аьлча: «يا أمير المؤمنين، إن هذا قتل أبانا، فلا بد من قتل من قتل أبانا». ХӀай амирул муъминин Ӏумар, тхан да вийна хӀокхо, тхан да вийначуьнгара чӀир эцна и вен ца вийча йиш йоцуш хьал ду, хӀара вен везаш ву аьлла хеташ ду тхо, ахь бохург дийр ду тхо, хьан кхеле валийна оха. Хилларг лелларг хаьттира Ӏумарс. Хаьттичахь Ӏумаре, цо дийцира ма-дарра: «Я Ӏумар, дуьненан исбаьхьаллех, дуьненан Ӏаламах самукъа долуш воллуш араволура ша наггахь. ВогӀуш Мадинате кхечира ша, базарахь хьайба дӀатесира ша, дӀатесчахь аьрхий а даьлла, нехан беша а иккхина, ялта тохийра, оьгӀазвахана ара иккхинчу дас тоьхна шен говр йийра, говр йийчахь оьгӀазвахана ша хьаэцна тӀулг туьйхира, и тӀулгах яьлла чов эгӀа а эгӀина и велира», аьлла. Ӏумарс эхь ма-дарра делахь, хьуна тӀехь чӀир ю аьлчахь, цо дехар дира: «Я амирал муъминин, хӀай бусалбанех паччахь, дехар дора ша хьоьга. Стигланаш богӀам боцуш айина волчу Делан дуьхьа шен дехарна жоп лахьара ахь». «ХӀун дехар ду хьан?» — элира Ӏумарс. «إن لي عيال وأهل ومال، وإن لي بها شؤون». Даьхний дара шен, доьзал бара шен. Доьзалца Ӏадика а йийр яра ша. Вахана шен даьхница долу гӀуллакхаш йистхдохур дара ша, дӀавахийтахьара ахь ша, кхо де хан лахьара ахь шена. Ша-м хьо дӀавохуьйтур вара, хьо мичара ву а ца хаьа, хьан ийман а ца девза, хьан тайпа а ца девза, хьан цӀа а ца девза, оха хьо дӀа муха вохуьйтур ву? Хьо тӀелоцуш, хьуна юкъара хуьлуш, стаг велахь, хьан меттана ахь хьавала, хьо тӀелоцуш ас жоп лур ду аьлла стаг хилахь, оха дӀавохуьйтур ву. ДӀасахьаьжира, хьалахьаьжира, охьахьаьжира, букъ тӀехьа хьаьжира, хьалха хьаьжира, цхьаьллиг цхьа стаг охьатаьӀна вара, цхьа а и тӀелоцуш вацара, ца вахьара. ХӀунда аьлча цуьнан юрт ца йовзара царна, цуьнан тайпа ца довзара царна, цуьнан доьзал ца бовзара царна, цуьнан да-нана ца довзара царна, цуьнан дош, цуьнан ийман мел ду ца хаьара царна. Оцу къонахчо цуьнан гӀаддайна бӀаьргаш охьабахчахь, Ӏумарна асар делира цуьнах, Ӏаткъам белира цуьнах, холчу хӀоьттира хьере хилла Ӏаш Ӏумар волуш, дехарна жоп муха лур дац, чӀирх стаг муха валуьйтур ву бохуш Ӏаш Ӏумар волуш, веана Абу Заррин ал-ГӀаффари хьахӀоьттира, воккха стаг вара, къена стаг вара, къежвелла: «أنا أكفله يا أمير المؤمنين, ас тӀелоцу-кх, со ву-кх цунна юкъара, дӀавахийта», аьлла. «Ахь тӀе муха лоцу, хьайна вевзаш воцуш волу?» «ХӀан-хӀа, суна и хьавогӀур ву», аьлла, дог тешна ву со, ас тӀелоцу иза, дӀавахийта аьлла. ДӀавахара. Кхо де хан кхечира, мажлис гулъелира, Мадинатахь мохь туьйхира, мохь тухуш волчо, адам гиш гулдеш волчо кхайкхар дира, адам хьагулдира, малхбуза хан дӀайоьдуш яра, Абу Заррин ал-ГӀифаричун и малх хьалхачул чехка боьдуш хетара, дукъал тӀехьа бала. Хьа ца вахара и къонах. ХолчухӀиттина Ӏаш нах болуш, Ӏумар вара чӀогӀа хьере хилла холчохь, хӀунда аьлча цуьнан меттана Абу Зар чуволла везар ву, цуьнан важа хьа ца вахара. И хьакараваллалц хӀара хьийзо везар ву. Юха дӀабуза боьдуш болчу малх болчу агӀонгахьа цхьа барлагӀ гучуелира, наха «Аллаху акбар» элира, Ӏумарс «Аллаху акбар» элира, ма доккха хӀума ду хьо аьлла, веана и къонах хьакхаьчча, Ӏумарс хаттар дира: «Я раджул, хьо къонах, хьо къайлаваьллехьара, хьо аренашкахь, гӀум аренашкахь, акха Ӏарбошкахь, мичара ву ца хаьа, хьайн четарш кӀелахь цхьа Ӏаш хир ву. Хьо мича вахана а ца хаьара тхуна. Тхайн ийман хилар бахьана долуш дог кӀадделла оха хьо дӀавахийтуш, хӀокхо жоп деллера хьо, хьо ца веачий цхьана дена карор ма вацара, вада хӀунда ца водуш, вада хӀунда ца вадара хьо, юха ма веа хьо, и хӀун ду хьан аьлча?» Оцу къонахчо элира: «Хьан бӀаьрг Ӏуналлех вадлур вара со, тӀехьоьжуш волчу Делан бӀаьрг Ӏуналлех вада меттиг яцара шен, мичча ваьлча Дела вара шена тӀехьоьжуш, тӀехӀоьттина». ШолгӀа Ӏумарна асар даьлла, Ӏумарс элира: «Хьо дӀа а хӀунда ваханера? Хьо юха а хӀунда вогӀу?» аьлла. «Я амирал муъминин, даьхний дара шен, доьзал бара шен». «ХӀун даьхний дара?» аьлча, «Керстанехан даьхний дара». Ша цаьрга оцу дохна тӀехь дина цхьа договор, чӀагӀо яра шен. И дӀадалаза дара шен, йохкарца, эцарца хиллехь. И ша дӀа ца делча, ша тахана ахь вийчахь чӀир ю аьлла, ша и даьхний дӀа ца делчахь, вайх дог кхаьрдаш лелар бара кхин дин дай. Ткъа вай тешам болуш, ямарт доцуш, цӀена бусалба нах ду аьлла, Дала цӀе яьккхинчех вай хилча, вай дин бехдарна кхоьруш, цуьнах кхоьруш наха, хьажахь, бусалбанех тешам байна-кх, тешам боцуш дин ду церан, тешам боцуш нах бу аьлла, вай цӀе йожорна кхеравелла даьхнера хьуна ша хьоьга и кхо де, и даьхни керстагана дӀа а делла юха веана хьуна ша аьлла. Ӏумар вилхира холчуваьлла, асаре хилира иза. Абу Зарре дӀахьаьжча: «Я Аба Зарр, ахь хӀунда тӀелецира? Хьуна хӀара мила ву ца хаьара, айхьа жоп ма элира ахь хьо чӀирхочух», аьлча. «Делахь, я амирал муъминин, хӀай Ӏумар, бусалбанех паччахь, со стенах кхерара хьуна?» аьлча. «Захабал хайру Ӏанин нас, доккха хӀума ду-кх и бусалба стаг бусалба стагах жоп дала ца ваьхьча даьлла-кх бусалбанех гӀуллакх», аьлла. Вай ледара цӀе яккхарна кхеравелла, вай динах дог даларна кхеравелла, наха ледара хӀумаш ю аларна кхеравелла, тӀе ма лецира хьуна ша аьлла. Цо и аьлчахь, важа ши кӀант вилхира, оцу да вийна волу ден ши кӀант. Велха а велла: «Я Ӏумар, наӀфу Ӏан хӀаза, къинтӀера а девлла оха, чӀир йити оха», элира оцу шина къонахчо. Ӏумар цецваьлла, велха а велла, дӀахьаьжча: «ХӀунда йиту аш шимма?» элира. «Тхо кхоьру-кх бусалба наха, кхиболчу къаьмнаша, бусалба боцчу наха бусалба нахах кхарда а кхаьрдаш, хьажахь, бусалба нах шайна юкъахь доьжна долчу хӀуманна къинтӀера бовла деналла долуш бац, вовшашна гечдар а дитина, вовшийн къинтӀера бовлар а дитина, барт бац, нах бац аьлла, вай цӀе йожарна кхераделла, оха Делан шен дуьхьа и чӀирхо вити-кх», аьлла, и ши къонах цунна къинтӀера а велира. Оцу кепара мехала, оцу кепара сийлахь, оцу кепара лакхара, оцу кепара Далла дезаш, вай лелийча бен Дала вайх къинхетам бийр боцуш, Дала вайна гечдийр доцуш долу даккхийчу, хазачу, мехалчу гӀиллакхех ду-кх нафкъат далар, гӀийла стаге хьовсар, къинтӀера валар, тешам хилар, керста велахь, бусалба велахь, керста хилчахьана хӀуъу дан мегар ду моьттуш, мичахь, маца, хьанна, муьлхачу жайна тӀехь, муьлхачу хьадисехь гина, керста хилчахьана даьхни даа мега аьлла. Бакъ доцуш, цул бакъ доцуш хӀума да дац. Дала массо а хӀуманна хьанал некъ охьабиллина, керстанна, бусалбанна цхьатерра охьабиллина. Дала вайна юкъера мехала хӀумаш дӀа ма дахийтойла. Юкъахь да ду, лелош берш бу, делахь цхьаберш шаьш уьш ца лелийчахь, гӀиллакх ца лелийча, ша муха-муха а ваьлла, шех стаг хуьлу моьттуш лелаш верг хуьлу. Дала иза иймане валлойла. Дала цуьнан сонталла дӀаяккхийла, цуьнан куралла дӀаяккхийла. Дала вайна ша реза волуш долчу хӀуманна тавфикъ лойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. استغفروه يغفر لكم وادعوه يستجب.